Dakkel titulong ti CCTV wenno closed circuit television. Iti pasdek ang nakapasamakan iti pamaltog ti maysa a Singaporean national ani Cyril Tamcan Gomez. Gapuken dayta nabigbig iti suspect anakin aramid iti nasao a pamaltog. Babaen ti panakikinnamayet iti kaming iti CIDG wenno Criminal Investigation and Detection Group iti ili tayo nga Ilocosur. Abra CIDG, RIDPRO1, Abra PIIB Abra, Kentayong Police Station, nga indadaulwan ni Police Chief Inspector Villaflor Banlawagan. Balay gi anakimeg iti masuspecha ani Jesly Tugadi, 23 ti tawen na, nga agnaid iti sitio Pagawan, Barangay Budak, Tayom Abra. Kenti mapapati nga akin utek iti krimen ani Jocelyn Peria, 43 ti tawen na, nga agnaid iti Barangay Purok Abasit iti Syudad Abigan. Idi may ka-13 nga aldaw iti daytoy metlang a bulan, agarop alas 6 iti bigat. Nagturong dagiti nasao nga grupo iti pagtaengan ti masuspecha ani Tugadi. Babaen ti search warrant nga inisyo ni Honorable Judge Loreto Cires ti MCTC Tayong Peñarobia Abra. Yung suspect ay bago namin na-implement yan, meron kaming mga pictures na yan. Nung meron na kaming information dito sa Bigan, dito sa kampo na yung tao ay nandun sa Abra, we proceeded to Abra. We coordinated with our counterparts there, with the intel unit. Then nilakad namin kung paano makakuha ng mga pictures, mga different pictures niya. Nung nakuha na namin, yun, unang ginawa namin, kinumpare namin yung itsura niya talaga. Then we try to play yung sa video, ilang beses na pagpi-play yung pinopost namin lahat, at saka nagpa-develop kami. Ito nga yung mga pina-develop naming mga pictures na nakuha sa video for comparison. Nung na-confirm namin na talagang iisa yung yung itsura at saka yung picture, yung sa video, meron pa kaming may mga asset at saka informant na tumulong sa amin. Ayaw nilang magpasabi ng pangalan. Narekobre na pay dagiti kaming iti kapulisan iti pagtaingan iti suspect. Tinaduma-duma nga klase nga armas. Akas may sa shotgun, may sa kalibre 45. Ama papati nga iso tinausar iti pamaltog ken ti biktima. May sa kalibre 38. Magasin ken naduma-duma pay nga bala ti armas. Bansag nila doon kontraktor ng Bigan. Kontraktor. Ibig sabihin, nangongontrata kung magkano, banat. Ganoon. Kung kaya, kung gusto ng ban, kasi, pero sigurado to, may mga nagmi-middleman dito. Kumbaga, merong kumukontak dyan, kukontakin yan kung magkano, then bibigay ka. Kasi makita mo naman yung lakas ng loob niya. Maipanggep iti utang iti makitkita ang motibo ti panakapapatay iti biktima. Gapuanan tinasao nga akin utek iti krimen ani Peria, ket dakkel iti utang na iti biktima ani Gomez. Pinasinggadan pay iti nasaong opisyal nga ti suspect ket naglumeng iti uneg iti karton. True na aresto itong suspect natin, alleged suspect natin through the implementation of search warrant. Nakuha na natin sila ng mga baril. At saka yung isang suspect na sinasabi natin, si Mrs. Jocelyn Peria, nakuha rin natin dahil kinasuhan din natin ng obstruction of justice. Kasi together with the father of the suspect, nakasuhan natin sila ng obstruction of justice. Ado ti makapaniknek nga iso iti pimaltog iti biktima ani Gomez. Gapuanan ta na rekobreda pa iti mismo nga kalugong nga inusar ni Tugadi. Idi aramiden na ti krimen nga naalaan mismo iti CCTV. Nasa upay iti nadakamat nga opisyal. Dakkel iti tulong ti pamilya ti biktima. Ken naibaga pa iti mismo ti asawa iti biktima. Adi nakita na ti mismo ajay suspect ani Tugadi. Ket nakita na pay kadwana ini Peria idi napan. Jibalayda sakbay anapaltugan ti asawa na. Okay yung naman niya dahil siyempre asawa niya yung namatay. Si Mrs. Gomez ay tumulong naman, then nagbigay nga ng statement. Yun yung binigay niyang statement kasi suportado naman ng video.
Napilaan pa iti kaso ti mismo nga ama iti biktima, gapuanan ti pinangidulin na iti anak na. Ken pinasinggidan pa ni Police Chief Inspector Bannawagan nga nalpasen iti kaso, tinagbalin nga biktima, ani Gomez. Nasa una pa nga ti panakakimmeg nito gadiket ado iti kaso a pammaltog, a masolbar iti probinsya tayo. There is a big chance na siguro yung mga ibang kaso na allegedly ay siya rin ang suspect ay masosolve din natin. Maipalagip nga ni Singaporean National ani Cyril Tamcan Gomez ket napaltugan iti Mayka 23 iti bulan iti Mayo iti maysa a lamber iti uneg mismo iti syudad a Bigan. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.